¿Verdad? Rech k'ut chwe'q kb'ij le kta'xix chiwe, ¿verdad? Jaljoj la' pa taq jaljoj wokaj la' ix k'wi, pa taq jaljoj taq tijob'al la' ix k'wi, wene' chwe'q kb'ij kta' jun traducción chiwech, ix chib'ano. Y tod waral ri uchak Lorenza xaq kusolij chb'ik. Je', xaq kusolij chb'ik y kya' b'ik ri dictamen técnico-lingüístico chech pa q'atb'al tzij sib'alaj utz la' le jun le jun jas ub'ixik le jun traducción xib'an b'ik. O sea, are ri' kuri'ij qanma' ruk'. Kamik ri' kin k'o keb' oxib' q'atb'al tzij rech California are kkaj kkib'an uq'axexik jun libro. Jun libro jas ub'ixik kub'ij che la vida, la, la, o sea, el propósito de vivir, jeri' ub'ij jun libro rech California, Estados Unidos, kaj are kq'axel ruk' como comunidad lingüística, va. Va, kpe ri' jun libro ri' kya' chech Lorenza, utukel are' kub'an k'otow chi'aj, kub'an traducciones, kq'ax jun junab' wene' min kkwin chech, ¿verdad? Entonces kinb'ij ne rin, ri tajin kqab'an uj waral o ri tajin xib'an rix, xik'am b'i nojib'al chwe kb'ij wene' kta jun mi'ij toq'ob' chiwe jito' chech weri'. Claro que k'o jun utzalixik rajil la li chak, ¿verdad? K'o jun tob'anik. Entonces rajwaxik kqab'an jun jun jupuq winaq chi kkiq'axej le qatzij. Entonces in nb'im chila' ri uq'axexik le qatzij es un arte, chinwach ri' es un arte. ¿Sí? Es un arte. Xa rumal chi retz'b'xik le qatzij sib'alaj je'l we we kk'iy pa wanima'. Pero we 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 kb'ij che xaq at kawilo, xaq at kachomaj rij, kinb'ij rin jun k'axk'olil la' kuk'ex la' qariqo chech ub'anik. Entonces are la' in kinmaltyoxij chiwech, kinya jun rutzil iwach, utz ipetik che jun q'ij ri', ma kinb'ay iwach, k'i wa ri qchak rajwaxik na kqab'ano, k'i wa ri chak rajwaxik na kqaya'o rech k'ut xaq qnimarsaj uwach ri qatzij, xa rumal chi kqilo chi qastzij ri qachomanik ruk' k'o k'o ne' pa kiq'ab' le ajtijab'. Le ajtijab' are e k'o kuk' le qalk'wa'l, are kuk' e kuk' ri qatinamit ronojel taq q'ij y wene' kkik'ut le qatzij qab'ij ruk', pero ronojel le tajin kk'ulmataj chanim le upajik kqilo, le ajtijab' kkitzukuj constancia lingüística rech keqab' lo keqab' lo chnaqaj che ri kichoch o wene' rech kkitz'on jun kichak patan pero man kekuyn ta che le qatzij. Are la' jun k'exk'olil tajin kqil ruk' tos rajwaxik xaq mulij qib' rech k'ut sut jun qab'ano rech qas kya' uq'ij ri qatzij ri qab'antajik pa we tinamit ri'. E k'o le taqanik, le taqanik ya e k'o chik, pero che qakojom o qayo'm uq'ij o kqa o kqa kqata ne qachuq'ab' rech k'ut koksik ma qab'anom ta. Are la' jub'iq ri k'axk'olil kinwil. Entonces rumal la' utz ipetik che jun q'ij ri' y qamaltyoxij chiwech como K'iche' Mayab' Cholchi' chech ri tob'anik waral. Qeta'm chi keb' oxib' q'ij la' xiya' kanoq ri ri walaxik, xitoj lo ri b'inib'al ch'ich', xitoj loq y xixb'anwik y xuquje' ronojel le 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 pwaq xsach ne o kisach ne chech wa' we jun k'utunik ri' ix tajin kixb'anwik. Y are la' kqaya uchuq'ab' ruk' y are la' kqamaltyoxij wi chiwe pa kib'i' ri k'amal taq b'e rech we K'iche' Mayab' Cholchi' y pub'i' ri winaqil we qatinamit. Qeta'm chi nim wa' we qatinamit y kiya'om kanoq ri qati't qamam. Entonces, maltyox chiwe y jun rutzil iwach che jun q'ij ri' are ri.